2016 June ni 11, USA gam sung kumpi kiteelnate ahi zongin, Europe gam sungah taxi company Uber vai ahi zongin, USA gam sungah lasiam minthangte kithahna tuamtuamte, USA gam sungah technology minthang tuamtuamte, Malaysia vanleng a beisa kiatna vai tuamtuamte, ZBC News panin kong tangko ding uh hi. ZBC News thuthang tuamtuamte, USA gam sungah kumpi kidem ding Donald Trump le Hillary Clinton te ahi zongin, Bernie Sanders te ahi zongin, tu laitak Obama, USA President Obama le Bernie Sanders kimuhkhopna ah, deihtakin ah Obama tawh sawtveipi tak a kimuhkhopna sung uh ah hih USA gam sung kumpi kidemna pen nasiatakin ah maban ka la ding hi, ci-in ah hanciam mahmah hi. Clinton in a kisam zah pen tu laitak USA gam sungah zo mahmah ahih manin, Bernie in hih pen ka lungkia kei ding a, ahi zong ka zawh ma tung ka hanciam ding hi, ka kia a ka zo zongin ah ei Democratic lam pen, ei party tawh kisai pen kithutuak mahmah ding cih lunggulhna ka nei hi, ci hi. Donald Trump a deih pen mi tampi tak om mah ta se leh, June ni 10 in ama a deih lote khempeuh in lungphona le buaina tuamtuam bawl ahih manin USA gam sungah palikte in nasep lianpi vai tampi tak hong tung ding, kumpi kiteel hun sungah panmun lak ding genkhol uh hi. USA gam sungah lasiam minthang ahi The Voice ah a ngah Christina Grimmie pen 22, kum 22, kum 2, USA gam Florida State sung Orlando ah lasa dinga hong pai, concert ah hong pai pen, lasakna concert sungah mipite in letmat thu sakin laibu tawi kawma letmat thu laitakin pasal khat in kap ahih manin, hih a kapna pen Christina in sih lo hi. Christina pen hih a sihna hang pen tu laitak bang hanga si cih thu palik, Orlando palikte in ah nakpi takin a thu kansan ahih manin hih pen a thu kicianin zaksakna om nai lo ci hi. Technology lamah minthang tuamtuam taxi company Uber te in Europe gam sungah France le a tuamtuam sungah hih taxi mawtaw sumzonna pen, hih pen thuman lo hi cih mawhsakna tawh Uber company te France in dollar, USA dollars pen teng 5 liausak hi cih thu kiza hi. Lenovo company smartphone te in a tuam vilvel in hong bawl uh smartphone nam nih pen tu laitakin lahkhiatna nei uh a, hih smartphone pen a tuam vilvel in ah a hoihna le manzaih nading ahi zong a tuamtuamte nakpi takin a hoihna pen mipi tungah tangkona le genkhiatna nei ta uh hi cih thu kiza hi. United Nations, UN kipawlna in leitungah tu laitakin ah lunghihmawhna tuamtuam ahi zong Iraq gam le Syria gama buaina tualgalvaite ahi zongin Asia gam sungah drug vankham khamtheih zatui kinakzat mahmah ahih manin hih khamtheih zatna pen a khan semsemna hangin UN ah nakpi takin UN in hih pen kham nading le man mun lak dingin ah genkhia uh hi. Hih tawh kisai-in UN in Australia gam in nakpi takin mun a lak ding uh zong tha pia in hanthawn uh hi. Government, Libya government in IS te khuapi, Sirte khuapi ah gualzo takin a kapna uh, a gual thauvui thautang tawh kidona uh ah galkapte in gualzo takin la kik zo uh cih thu kiza hi. Al-Shabaab galkapte in amau sungah a lut galkapte pen amau le amau sung zong kithahna tampi tak om ahih manin tu nungin ah mi nih bang that lum hi cih thu kiza hi. Mi nih a thah lupna ah hih pen amau sunga galkap lut tawm mi nihte pen a thahna hi ci-in gen hi. Amau sung zong kithahna tuamtuam nakpi takin piang hi cih thu kiza hi. Kawlgam sungah Pyidaungsu Hluttaw ah tu laitakin ah nasep ding tuamtuamte lakah hih nasepna ah tu laitak Pyidaungsu kiteelna thukikupna vai-in ah tu laitak MP le a tuamtuamte Naypyidaw ah thukikupna nei uh hi. Kawlgam sungah tan 10 laiphi laihuannate kitheikhia ta ahih manin state tuamtuam le Kawlpi huam ahi zong Tedim Chin state tuamtuam ahi zong lai ong tampi tak a kibehlapna nungzui-in tu laitak Chin state ah tan 10 gualzawhna a ngah mi bangzah pha cih kithei nai lo heh, min Zomi sungah zong tampi om beh ding hi cih ZBC News panin kiza sawn hi. ZBC News, Kawlgam sung, Myanmar gam sungah Sagaing Taing lamah monsoon huihpi khuapi guahzukna hangin ah tu laitak an nek tui dawn ahi zongin a kicing ante in siatna tampi tak ngah lo ahih manin hih monsoon guahpi hangin ah tu laitak mi cimawh tampi tak kibehlap banah hih pen guah theu pak kei leh tui tam ding cih mipite lunghihmawh in lau mahmah uh hi. England gamah Queen Elizabeth kum 90 suahna birthday nasiatakin ah mipi le gam mite in bawl uh a, vanleng ahi zongin ah mipi tuamtuamte in pahtawina le kumpinu muakna nei ziahziah uh hi. Leitung thuthak ZBC News nisim June 11, 2016. ZBC News thuthang tuamtuamte ah na puak nop leh info@zomibroadcasting.com ah hong puak in. YouTube le channel, Facebook te ah na ngah nop a na et nop leh subscribe pia inla, Zomi Broadcasting ci-in at lecin olno takin hong kingah ding hi. ZBC News nisimin ah hong kitangko ding a, leitung thuthak thu tuamtuam le Zomite thu ahi zong mun tuamtuam ah hong kitangko ding hi. Zomi sungah Kawlgam sung tan 10 laivuanna pen Kawlgam sungah mi li in awl ding ngah cih thu kiza ahih manin mipi Zomi a munmun ah Zomite zong hanciam mahmah hi cih thu a kizakna munah kilungdampihna thu kizakna tuamtuam social network le Zomite, Zomi Zonette ah zong kinakzak mahmah cih thu kiza hi. Zomi Broadcasting nasep tuamtuamte nakpi takin website te a ki-en thei ding hi, www.zomibroadcast, Zomi Broadcasting News panin ah thu tuamtuamte gen banah Zomi Broadcasting in Zomi le Zogam sunga lasiam minthang, thugensiam minthang, Zomite ading, leitung bup minam tuamtuamte adingah hong theihpih phat diak uh a banbanin kong tangko ding uh a, tu laitakin ah a masa pen in ah Zomi Zogam sung le leitung mun tuamtuam Kawlte ahi zongin Zomi khempeuh le minam tuamtuamte la, Mang la, Kawl la, Zo la a tuamtuamte hong a saksiam, a phuahsiam, lamal laksiam ahi Pu Thawn Kham, Zomi Zogam a it Zomite adinga tu laitak ama a YouTube te ah a kinaket pen le Zomi leitung bup mun tuam gam tuama ten Thawn Kham la a naksak penpen uh Zogam aw a cih, Zogam aw ken hong taisan ngei kei ning a cih pen tu laitakin ah Zomi Broadcasting News panin ah Zomi Broadcasting in Pu Thawn Kham tangthu le tuamtuamte mailamah kong suah zel ding uh a, tu laitak YouTube ah a ki-en pen Pu Thawn Kham la Zogam aw cih mipite in ah Zomi Broadcasting panin ah ngaih theih dingin kong tangko uh hi. Zogam na mite nong taisan maw? Zogam na zaila hong awi ve. Zogam na ningzu hong lupin, na ngeina a luite ko hong lak kik ve aw. Zogam, Zomi khanto nading, pilna, siamna le nei le lam, lungsim, pumpi khua-ul sisan piakkhiatna tawh sem ni. Kawlgam, Vaigam ah Zomite a nei a lam Zomite, mualdawn Zomite kahna aw, nu le pa tauna aw, hong hu hong cia hun ci. Zogam aw, ken hong taisan kei ning. Zogam aw, na kha nuai hong sel aw. Ka lamkhiatna, ka lutang phum nang Zogam, kong it hi Zogam aw. Ka lamkhiatna, ka lutang phum nang Zogam, kong it hi Zogam aw. Kong it hi Zogam aw. Nakpi takin website te a kem thei ding hi, www.zomibroadcasting.com ah kihawh thei ziahziah ding hi.